Ito ko na tao. Ba? Hi. Hi. Hi, Lia. Han, hulo, ayaw dira, friend. Ayaw dira, day. Okay. Stand up. Up. Di ka mo up. Hi, Pi. Hi, Sapi. Hi. Hi, dayon. Hi, ba? Hi. Dance lang, Pi. Dance. Ay, video hati ka. Dance, o, kanaan sa manimoy dance. Ha? Tomorrow I'll get there. Ah, sige, sige. Sige. 1, 2, 3, go. Sing ha, big, loud. Sige, 1, 2, 3, go. Loud, oy, loud. Louder. Louder. Louder, please. Louder. Lulo. Ay! Eta. Hoy! Sing lang, B. T-shirt on. Okay, t-shirt. Sing. Sing ba? Sing. Child number 9, Ellie Mikaela. Ellie Mikaela, your playtime is off. Sa aso sa slide, uy, mabuang ko. Oh, di ka malain. Ga-slide may ganina diha. Si mami, galala. Galala. Uy, ganun galala ka. Ganun galala, mga friend. Honey. Pilo sa taon ko eh. Apil ko. Muna si mami. Muna siya naamigikan mi dira kanina murag mga bata, nagjanggol-janggol mi, nisaka mi dira, ni-slide mi diri. Niagto mi sa ubos. Niagto mi dito sa taas ng hanging bridge. Ug si mami gikapoy gihangak ako sad. Si Honey, asa naman si Honey? Ala, asa na si Honey? Dara. Dara. Slide, tagbalik. May video, maybe slide. Kausa lang. Pause. Si Rhea, bata. Sige, go! Slide, ano guys? Ako di ay. Ikaw na saan ikaw? Ako na saan? Abay. I-pause na ni. Alihan. I-pause na ni. Hala, uy, slide yun. Uy, sa blue yun sila, uy. Ganahan yun sila blue. Alright. Ano lang. Ready, go! Sige, go! Kupti niya, kupti! Sima, gi-apel ko hangak. Kapoy na, friend. Sakit akong lubot. Isa.